Могуш ли диккол цасаг могуш дизел халар унахц анкам алыжды. Сухамын дуахну услуду спортыз кахегиш халару. Тяжр чырыш галгайчын халк проекты школ белгул хуцмеш ханд боймяк цахака. Нях могуш лориждул хамлакш барымагда хашхалар белгул деш. Тяжр чхан малак спорт объекты шхаляй дицер. Спорт министр Гончволча Мургустов Махмаду. Вы мягко шезарт весла шерденца. Нас в проекте «Спорт. Норма жизни» участвует и Министерство спорта. У нас проект от Олда, они объявил хаш молодежи. Тогда сообщи фок, если я каю физкультурно-оздоровительный комплекс в сельском поселении сообщи отцу, здесь три. Сообщи фок аилачул ахигра сутрболка гирхошт яхпарату яни. Цанхалсан гяндаха акцивиш ахтое. Оз инеркро сообщ алгысы фоки. Allah rəsəli fok kayılaçını. Çadik usloveci yoxçı ringere duşları mişok duşları çadik usloveci. Parot yer hayla çokta çdoğa çigjuan xılmıçı atmışız. Allah hat hayla fok yurtta ço usloveci yerdi. Uşlaç berda duq berjde uçşeş qahik bizim boji. Trenoki bizim boji, mohtikja bizim boji. Şey qama şey yurtta rezultati bizim boji ezdo oze. Malgabek txo xalartı dar waqaç kirdo mohtigatsır. وحنت أوجي أروى موتجوز كردو موتجوز حيوان شو تأثيره كحيبارغ حقيقي قرض حيلوش موتجوز سو حيت أنا يا حكيشو سو موتجوز. سبورتي وش تاع ميجاو. لا شبادر أشتى زينجوش هنس بربع وش هو جو دارش تخلوا ولا أرخبون. يرتقى كان أحد حلقة وشويش مالك كده أوش تيشترون كور أر وشانس إلى روق والقندوس. بربع خورس البحث. بوكسинг дика ходил, биту ходил, учился. Я начал, занимаюсь уже где-то 4 года. Заниматься начал в городе Казань. Мне там понравилось, потому что там красивые доски, движения, падание, там все красиво в этом спорте. Халши дизел хогенда ахвиш халра юфти тавали тагнырштен исхахтыр естерден оқюрт. Хата замачан зех юай жолха ханс пейден схалардуц фок хехр хош. Не было фока, заниматься не было возможности. Они, вот, ребята всегда ездили в Малгобек, сейчас построили фок. Здесь будут такие виды спорта, как бокс, борьба, дзюдо. Вот, появилась возможность заниматься. Ребятам пожелаю, чтобы они занимались спортом, не пить, не курить. Здоровый образ, чтобы они вели. باخش ناخذ نجوا صوت ده أنا وقاست يوم يرنو ضاق صوت ده سوج لا ترير ديان ديني مسيل خوز ديان ناخذ بيت بوك بولش فوق كيدين 70 бер боксе ух по бокс зал борьбы тоже просто мы сейчас конечно мотивация сильная мотивация. Долго ждали этого построения этого фока, потому что это село большое. И здесь много очень занимаются ребята, в Малгобек все ездят, ну, очень много спортсменов, и борцы, и боксеры. Конечно, сейчас мы очень рады, что открылся этот фок, и ребята как радуются, вот смотрите, столько народу здесь. И я думаю, что мы сейчас будем плодотворно работать. Nesiri bağış bu basayını halka edinse tabul bir abur şöyle halka itla şerden sabah lahtaş barız yistir bak bir işte aktu proje at oldan akçıdan subsidi выделить за yistir bir akı за tabul bir abu. Takviye mujичи yolcuyat спортивная база реконструкции цу база я за шезер ткесла шер за yistir akro. Так цу проект от олдан я площадка же дук футбольный пляж мягкий житх они сайт площадка готова площадка что алса самая спортивная площадка спортивная мягкая что мягкий еще мягкий лятаж до мягкий выделить мягкий же уже площадка жда утей так би футбольное поле бахба футбольное поле вот бяба из Малгобеки новый дантие Несрие экшенти вот бяба Халк проектах спорт министерства стеркуят считая свои махкарканры и школыч. Барк гышло твои. Иш болгарс алышби әттубәніп шезерт ат салықчыр. Спортзал не ремонтируется очень давно, был старый спортзал. Это уж что их уцер, потому что тренер и дерс
местами да хорошо шели жолуш, дом хам постоянно хули. Как раз бин же то сасмотики шайин хули кириш шайин. Вот жер полностью штукатурка, шпаклевка, хоз босрама ходит. Хато я У нас очень красиво, стало теплее, чем раньше. У нас новые баскетбольные сетки, новые канаты, стало интереснее заниматься, очень комфортно. Раздевалки стали намного красивее и стали уютнее. Поставили новую дверь, и освещение стало более светлее. Хаман баргатойы алялч и кезик цатимети аштыгыра хыладыр бирам бургызда акиттич баскетболаса иградык акит бургыз сотыж мотиг ништу хат оз акитта мети ши бургызда о баштадол атуны бир дали кудика цанзадан дадан цашей бол хабети баштадол юқла геттер анзамын биришти геттердик баргатойы очу юқла از گتر یاق کنشان خیلی چون اسپرزال از خوش میشه خانده خود قص اون بول خبی بیرش دنی مسدی برای تویوش اصل شيء یه گتر دیک حلقه چاسید بیار از گتر سید یعنی اصل شيء دیک Новый турник жахкай, пол поменять, дальше аужить, сам хулц, трамуш хулц вообще. Цу проекта толдани шизерт дела шеры физкультурно-оздоровительный комплекс плавательный бассейн Малцун Сепсуалт. Из яхка сантаган болбиджи мех баш бонах Сепсуал баш бонах жаряз болшик ухуш шей тренироваться болбиж бы. Так озвейтиге сепам борский ялтях физкультурно-оздоровительный комплекс из цушер яхкай таган яцака учреждение создать да пока функционирует но Hans zu hoch sein, Bolhas, das Dolchlachter, da lernt der doch zu gute, учреждение создать, змехтик да юлик йо. Так ханду же лилды же Белхаш уж площадка же азбутший футбольный поляж, так цель живой физкультурно-оздоровительный комплекс, олцар открытого типа. Zu ihre Führer ist Mini-Futballne площадка, баскетбольная зона, есть волейбольная зона, есть так. Тренажер, есть воркаут, змехтик же его, уже кой его, умех. Тагны ханс в дальнейшем ханс шезер традила шер нас проект спорт норма жизни есть я нитха, но здесь я не летяхца проект от улдани бол бюджет федеральный проект бизнес спринт волса. За юдыжлат ходи еще да с параллельно у нас проект на юдыжерткас цу федеральный проект бизнес спринт от улдани охя ца модульный зал волса за экшн от охя модульный зал за 42/24 спортивный зал и административное помещение вот охшеры zu Projekt hat Rodan ismo zal je lerhat is sepsual troge hat do ashre театр ismo zal театр zal площадка ж бывает же цайт площадки вين луш из этой площадки таган кяхтаж да яхтад ой мех администрация главушка ляхтаж нистиан ханял ш ляхтаж дес уж площадка ш оти таган ляхты наха доступность художеский язык наха парод художеский хабол заниматься дой شو كذا هيك دور سبورتا زين بور واقول بيباش وقت شي زين ما سي تشامبر اخي جو رخيصه هر проектат эхбак эхгмлат шошт иш долч хамынк кыст кайк мех кой пачалкинг царн эхтоныш худул мохтигиш тохкыш эхек спорт бикылыше ыргах хан яхыл ирлат хаттыр регистр дохаш масыл огон мох дел болбыжлат вы юрты же вы таган хмгой вы юрты же яц хаш площадка шама жуат шдук мехтики живой تا واخه تخيو راكيخ ديازو وغلاوشك شو لحت دري لحت ملا مهتكي لحت حل اريد واتش قناخه دات واخه خوجوج احت خوجوج ناخه بارود خوجوج اسمه مهتكي جت خونيزر تاخت خونه كيخت حياز دي هي مهتكي هي اوز لحت دتخ جو ديك خوجت خون بلاشات كان شتار غلاوج ادمنستراتي شي ناق حالات لياتي از مهتك حكي شي يجبوت خونس از لحت حكي شتي ديس هنياش تخير تخبوخ ما واخه تخيبر اوتي جو ابرودوني حيري اوتي بتخبل اداه مال ببوخ لحت كشتي ديزر تشمال اصلا كشتي ديزر ادمنستراتيجي
تعتقد واقص كياخد جديه حاجات خونه اسمه تاع زيك كياخد حلوتر يتو واغ تاع فيدرالي مينيستيرستوي كياخد يازو تخون ير يزجي يمهت زكاش شغل واغ كياخد على حيت تخون فيدرالي مينيستيرستو سيغل سواتي سوبسيدي ويدي اللي تشتتهبوا هبوا هانتوين يزر ندقي وادي هاس ازمال ويسبسي غاديامو سلوخ سبورتيف كومبلكس فلاوتين بسين اجمو كومبلكس جيج مهتك جوين تات مهتك شانس كربلاكي نزراني طيورت دوقيورت جزيورت اجمو مهتك جي سورغوت تاخ وي موق نخ يزو خوي حقولج لا تج موق واقولج لا تاخ بيرج داخ مهتك يات تاخ حدوج جازيوت جي واق ابيكت شخوجوج واق تري كياخد يازدو هاد ستالياندر تصو توسج دتخ غولقلر دالياندر تصو غولقلي اجي يحوجد تاوش باشيات كش ديكا حني تغن لاحت جو زامن حد يجرش حني على كزيك خارسيان زامير ويكيك نخ ويميخكري ويحلق وج لاحت جو نخ كزيك شازني ما استدوش كزيك اجمو حمخنش دابخ حبخ كزيك شوي زين تخلص دسوق ويقصر شام زنيات دي ويزاميجيك أمن كزيك بحث سدنين تأخذ سبورتسمانش تسرق أهيجا تخلص خانشك حتى إجمسلج بولش تخنرشتين شوشكل أوتو داتس يوخيتش أهيج ديس خوش بوارشة سمو بولش ناخ شيت إدايز تاتش ويق أمن حنر دين بل داخش دوزل أرح دادو زيت ويق أم أي از هذا بولش بو نخ وأولمبيسكي تشامبيون جزبا بو إجمسل لي هني على شيء حلق وجله تشانه تو ميتك هستغنى تعبيد لاترا قلت راح تقول بربا يجري كريمسكي بربا يجري تو أولمبيسكي تشامبيون خنشتها وجه ديزو خو تيجوه بيزن بوش خو تاخد ويوتج هماش سبورتي كومبلكس يريك بلاشيات كج يريك حوي أوه تري نخ حوش خو جو تشامبيون بيري تخبير كذي بيرج مش بيرز بوه سرازو يعني تشامبيون مش تو كذي داتيت بيج دوي داتيت بيج حني على شيء كذي داتيت ده وش جو سوالي مروات سردري شيء تشام صارت بخري تاخوش جنب بوش وشام تبغى يتبيز مو إيلاش صار إيلاش خود بياتش نيس نياقت وجوبوش حني على ديش الخلديس حلقة حنز دز صار بو ترينرز ديل دوس حلقة ديل دوس شيء تريرو كواج وسجى شيء ديني كتاني حبي شيء ديش مش توت حجر تعديش تنا ديش ترينر رياض واش حمقولي تريرو سيخ شو هي ترحني على شيء إسبرايس دي حبيبي تحوه وقال اسمه حماجة بيري كذي دقة صفت تشامبو بوش حنز حلقة خل مش تندي حماجك أبيك تشخن يا استغن أبيك حيان شيء خذ أبيك حيج تام بسين بوش خوش سيقي خذ كوي هرجيت كم خوش تنبول حلقة تغير درج وإكيبيروف كم إيتي بيرج تزلوا أعتقد أزيك كم خنش بيري تشامو خلي دقة تأخ تها وي بيرج إرسم يحتاج ونيكاني بيرج دي أدو ويدرج سبورت تشامو وش دي أبو تأخ أجمع أولمبيسكي تشامبيون شغل والأولمبيسكي تشامبيون هو اللي تحط ريزولتات تاع مستعلق أولمبيسكي تشامبيون خن باب مشتب لو ريزولتات تاع سمو بيرج وي مخ بوست وي قمو دوست دي ويشت تناخا تحبوها كان نياق على المقصر ديك الجوارة تعيش كان دوك سبورت نقاش مع الله شباب مينستيرتو ستاريغ ياسر نمر يل إشكال دوك هم يعطي تمسلو جوبي يتشبك غير خوي لارخا توب خوجي سبورت نكيتشلخ بيت يتش تسويق أبخيتسجوا تانيق بسبورت يا طول مش داخل كغير خوي ما خش كل ده يحج اسكفو يحج كدير دوزل شو تحكي الجرجل كاتيجوري لاتش حلقة موت كأقي تصدق منصور حتى حس كير سبورت نأتو الله شبره طول مش داخل دقة نسقاش بتسن Я обрадовался, что нам принесли новый инвентарь. Я буду тренироваться. Больше всего хотел грушу, потому что у нас очень мало было груш. Я на груше очень хорошо работаю. دحل سبورت كوت خمسة أجه دنيا نقدر دول دوق هم عمدي يشيا تكفن دوغل لقطول مش داخل والش حر سبورتسمان سك أهيجش тренер هو حس بخلص شو ده جايني عم أحمد سنياقت بول بشوال. От себя все зависящее стараемся делать, чтобы они показывали хорошие результаты, чтобы не отставали от других регионов, чтобы ребята могли развиваться, тренироваться. И вот как бы сегодня нам Руслан Белгород, министр спорта наш,
кто предоставил необходимый инвентарь для того, чтобы спортсмены могли оттачивать различные удары. Спортны қачым алыш билер Республика Министерства региони қайол школышк. Спорт норма жизни цел проекта гол это бы скачти. Есть очень много перспективных ребят, им надо уделять большое внимание, чтобы у них был большой стимул для занятий спортом. Если есть инвентарь, уже желание и стимул у наших ребят появляется намного больше. И мы для этого будем все делать, чтобы развитие в общем республике, чтобы развивался наш спорт. Духах спортсмен жмел пацаник и белгулбарш хак остби. Дозал арах бахач котлун жах эхтубал. Спорта но услдыш цахал чабабац эхтубас. Избахан долж России мях дахуж йол чаюахкиш яхаш ктип пар йол спорта дак вас вайкаманнах. Изда пачалкано алышя паргату. Mein Moldezer en ذلك ديست خن يالش حنقول مشتقول هن يالش وين مو دق ميك ريسبوبليك جمي يزر سبورتين أبيك تجيش هن يالش تاق غنو صلاح على الشاس وين شو بديش كيو فيدرال центр ديك بول خسرتني زي ما سفير ديك يتخسرت تاق تيها حتى أخشر ده لندلي حتى أخشر أزمال سيواقع مود النزال يتخوت يوش تاق مجاسي Далее андали ахчидутхон уже хатуаш джаз. Академия национальных видов спорта яхц объекты изи алиар хатуах магаси. Так, из хуге хатуашир далее андали азмал жуахайо спортивный комплекс уже жакия хождутхо. Ну социалахты сбол далее андали тиха сбол дикаби дукаби хожды веймехка вейкама. دوقة شعبكتي زلوج دي حتى أخشر هذا يلجأ спортивную площадку جي малый спортивную площадку олцали уж по площадке олживый за модульный зал олцо 42/24 спортзал олж административный корпус олжес ну считай физкультурно-оздоровительный комплекс Мухаммед модульный хал олцо поставка монтаж яшка حاجة модульный إيش أوتي يلاقي جز и азмалы з Академии национальных видов спорта Магасигер. З Магасигер, шалайра. Магасигер, далее андали мужичи хуги. Модульный мужичи. Лярхат, отсик ханялж, из бази спортивный. Цуква хуги уж ханялж, дук спортсмен, хыч мехкар хауш спортсмен, буй именно цик бази сборыш проходить-то должен. А уж сборыш, что адик миш сборыш, же хычкам на хауаш, халчит сборыш. Та вы уколыр болж бы спортсмен, что так повышение уровня анюцар так как изиглатера чоабалар цама доктор далейшим сынымаш табол хикизик дикалатера эхто хулцар и уж площадка штаганы площадка яны таганы лехташ хеждут хомуча но таюрти дулхурти лехт уже должды так яндри отибез бытхыз и ханс да хождут лехташ до мехтиги азмал гендочиш ужиотиш мохтиги халари далендуш площадка жовтиги и в дальнейшем цяхта ит площадка халтарлот Войтеш кавай мех духа объектыш халар цахаза котлон жохуш бол спортсменыш